Niezwykle miło mi Was ponownie powitać z pola za parkiem w Podolu Wielkim. Nastał wrzesień i tak jak Wam obiecałem, pszenica powoli wzrasta. Pszenica w formie, w wersji ozimej, która da nam plon w lecie przyszłego roku. Natomiast bohaterem dzisiejszego odcinka, co też myślę, że z daleka da się usłyszeć, jest ziemniak w wersji bruk. Ten hałas, który do Was może delikatnie docierać, jest z przechowalni ziemniaków, których zbiór był niedawno, a odbywał się hen-hen daleko za tym lasem, gdzie są posadzone ziemniaki. W dzisiejszym odcinku użyjemy go w klasycznej wersji koktajlu, jakim jest Bloody Mary, czyli połączenie odrobiny soku pomidorowego, porto, kwasu w postaci limonki, sól, pieprz, tabasco, sos Worcester, wszystko tak naprawdę do smaku. Ja będę tych składników dodawał w takiej wersji, jaka mi najbardziej smakuje. Natomiast Wy możecie gdzieś odrobinę nad tym powariować, przedstawić swoją koncepcję tego wszystkiego, a myślę, że powoli możemy zaczynać. Więc dajemy 50 ml okowicy ziemniaczanej. Około 100-120 ml, w zależności tak naprawdę jak dużym szkłem będziecie dysponować do koktajlu. Ja dam odrobinę więcej, bo moje szkło ma blisko 400 ml pojemności. Delikatnie zbalansujemy naszego pomidora odrobiną porto, które nada nam słodyczy. To wszystko doprawimy sokiem z limonki. Następnie będzie sól, pieprz. Ja osobiście wolę odrobinę ostrzejszą wersję. Sos Worcester oraz sos tabasco, około 3-4 tak zwanych daszy. Na koniec jeszcze łyżeczka chrzanu dla uzyskania takich aromatów lekko korzennych. Jak widzicie, strasznie, ale to widzicie, raczej ja bardziej czuję niż Wy widzicie, ale strasznie, strasznie wieje, a boję się jednego. Bo jest to koktajl tak zwany rzucany, trołowany, czyli przelewany z shakera do shakera. A przy tym wietrze obawiam się, że może być mocno chlapiące. Mam nadzieję, że moja koszula przetrwa. Albo i nie. Naszego longa uzupełniamy lodem. To wszystko udekorujemy sobie takim szaszłykiem w postaci dwóch cebulek koktajlowych i pomidorka. Delikatny jeszcze cytrusowy niuans. I tak wygląda nasza Bloody Mary na polu za parkiem, we świeżo wschodzącej pszenicy. Salut!